Tono lamsugo norokno hanya tisha animini blog video ke noroni takuk saslang noroni bagi hanya tini tisha ketal video tui faika sing tini kai thanglai tongo norokno bai man khana sing tu kalaijak tom kalaijak engkai sing khutung palenya ni bagi mane khutung palenya ni taw nong khalai mani tini kai ching engkai khutung paina ni nong khalai ka tangka ban bagi tini phalai mani engkai norok nai tong tini video no sing sukontola wo mano khutung dukan tonga jaga wo je khutung dukan khutung paini musung tongnai rok engkai ajaga khutung mano kaham kaham te yang gul bazar rok mano engkai pana ing bising rok thanglia tang ko jaga manthokui tongo available ba engkai o jaga mangno sungna harong ga ba o jaga mangna hajago engkai ba abai kena sanga abun bagai nahanan bagai thanglaiya jaga wo sukontola wo engkai norok baksa je paijarok to saiman kana engkai je katalok to ajaga mano norok nai nai ji engkai ko sing tabuk thanglai tongo norok nai tong tinin biji nu pulen chimi paithak jara engkai sing khutung rok pai to bukha norok phali do kisaban bagai phonunglia engkai ko sing tabuk ba metro bazar hablai jakki ko anmi home minister nari sin nok ni logi song bo ri rok le paile singai chung na le khara kha kha pi rok na engkai metro bazar simna hablai chu haina nai na lekha gori na lekha engkai chere ne thungjanai mani kaisa kaini pai to kha kapsung engkai sing ri rok le paile liya segrang rok ri tapung ni jora engkai ara habu yakoni phale kata mani paya phano sengta bazar ni pai mani yakola haina hai botolo phaiso jaga botolo ara butani cholu dong ro len market engkai ajaga paya phana pa singa habu nyali jau kha mane busuk ka han tong busuk price quality rok tong ang ta gi sikang na ja gai ko morok na ni mungja gong ba borno tlange phone kata di sang gai pale ya sang hai na lekha mane busuk design ro katal ka ham mane nai thok ro to tong ba hai rok collection mane nai phaile kata na ga ba olo phana pai kha ga ba hai ga to ba saloke pai li sang gai nai simi phaile kata guys, kapan mana tiki sing norok bela na hambai tiada video na norok bela cuma pakai cara saya punya hitungan pakai norok hambai norok ni hamzam norok ni sapun nangzo norok saput hamzam mungkin jadi ingkai tiada video sungguh bos kau tebak video hitungan norok pakai tubi tongo ingkai contohnya hambai